Učiri-bučiri-ba. Postoji svijet u kojem biti baš zabavno je, gdje lijepe stvari sve događaju se i sve se mijenja vrlo brzo kao u Luna parku. Jer po Pixi ostvari tvoj će san, s njima svaki tvoj dan je predivan, predivan. Naći ćeš lako put, u tvome srcu već postoji ključ. Moći ćeš letjeti, samo poželi tamo si ti. Jer po Pixi ostvari tvoj će san. Pixi Grad Grand Prix! Ona je luda! Dobro jutro svima i dobrodošli na Čat sa Čatom! Uzbudljiv je dan ovdje u Pixi Gradu. Znate o čemu govorim, prijatelji? Odbrojavanje do Pixi Grad Grand Prix je počelo! Nemojte se zaboraviti utrkivati! Kragu! Ne mogu ne ići na Grand Prix, ali ne mogu se ni odvojiti od novca. Ove nas godine čeka veliko iznenađenje! Iznenađenje! Dobili ste kaznu, gospod Glossum! Velika vijest ove godine je da pobjednik za nagradu neće dobiti trofej, nego besplatno putovanje oko čarobnog svemira! Gospodine Rolo, imamo problem. Posve smo puni. Krcati smo. To su dobre vijesti. U čemu je problem? Loket, nisi plaćena da ležiš na podu. Putovanje oko čarobnog svemira, uvijek sam o tome sanjala. Moram pobijediti. Skoro zaboravih. Registracija za sve ulaze u utrku završit će se za nekoliko minuta. Gospodine Rolo, trebam sat vremena slobodno i službeni auto. Sad slobodnog i auto, a? Imaš samo jedan problem. Moraš naći sebi dvojnicu i onda možeš ići. Gdje ti je srcu volja? Hvala, gospodine Rolo. A? Kakav je davež ova Pixi? Pazi kako voziš i da nisi slučajno ogrebala auto! Wolfgang, dodaj mi ovaj poseban klip. Moja Netel i ja ćemo pobijediti u ovom Grand Prix-u. Bićeš toliko brz da ćeš biti na cilju prije nego što itko vidi. Izvolite, šefe. Ne bi bio tako siguran. Ništa nije brži od mog Venoma. Što radiš u srednjoj traci? Nemaš gas! Nadgazi na njega! Je li to ona spavalica Rolf? Zašto ja uvijek zapnem iza njega kad se žurim? Nadam se da još nisu zatvorili liste. O ne, ulaze i vilenjaci. Bolje da požurim. Hej ti, vrati se ovamo! Da vidimo da li mene možeš prestići. Šas posla. Fakini jedni morate mi platiti!
O! Ovo je za mene. Evo. Još samo nekoliko sati do utrke. Loket? I ti se utrkuješ? Nego što, ne bih propustila priliku da dobijem besplatno putovanje oko svemira. Pa, meni se čini da tvoj trkaći auto ima par problema. Imam dosta vremena da ga popravim. Ako me trebaš, rado ću pomoći. Hvala, čata, ali mogu i sama. Možda ne. Možemo ovo začas popraviti. Trebamo samo neke sitnice. Evo nešto iz moje kuće. Da vidimo što možemo učiniti. Nadam se da ću upaliti. Ljudi, Loket treba pomoć. Da, tu kod Loket doma. Dođite odmah. Fixit, Loket treba pomoć. Hej, vi trebate pomoć? Da, molim. Od ostataka auta gospon Rola i par korekcija imat ćeš pilu od auta. Fixit, ti si genij. S ovim autom sigurno ću pobijediti. Da, ako Fixit vozi, ne želiš valjda izletiti na prvom zavoju, zar ne? Htjela sam voziti, ali imaš pravo. Fixit je sposobni suprotstaviti sa onim prevarantskim vjelenjacima. Naravno, tvoj san o putovanju će se ostvariti. To je oduvijek moj san. Dogovoreno. Hvala, ljudi. U redu, pomoći ću, ali ne očekujte da koristim ruke. Upravo sam uredila nokte. Sada je red na meni. Koktelmajstor Pixigrada je pripremio eksplozivnu mješavinu. Bravo, Martino! Ajde! Prijatelji Pixigrada, dobrodošli na Grand Prix. Drago mi je da vidim i vilenjake među natjecateljima, jer to će ujediniti cijeli Pixigrad. I zapamtite, magija je zabranjena. Naravno, ovdje sam samo da se nagutate prašine. Ne znam, Rex. Možda ćeš je na kraju ti progutati. Pompozna budalo, Grand Prix nije za paradu! Za vas, gledatelje TV-a, pratit ćemo utrku od ozgo sa Pixigradskog neba. Priprema, pozor, sad! Odustani, mali, nije još kasno! Previše melješ, Rex! A da? A kako se snalaziš na skliskom terenu? Mice s puta! Ja ću nagaziti na gas, a ti koči! Ali ne u isto vrijeme! Malo strpljenja, ona štetočina Pixi bi skoro trebala biti tu. Vragu, morat ću igrati čak prljavije nego inače! Hej ti, vrati mi moj auto!
Mi ćemo se pobrinuti za to. Evo, gotovi smo. Mislim da sam već vidio taj auto prije. Loket! Ostali smo samo ti i ja, Lenija. Ima mjesta za samo jednog pobjednika. Tako je, a to ću biti ja. A? Wow! Brzo, Fiksi, treba pomoć! Ne brini, Loket! Šteta, cilj je bio tako blizu! Fiksi, ti si dobro? Jesam, ali bojim se da je utrka za nas završila. Čekaj malo. Pravila kažu da je pobjednik vozač koji prvi prijeđe cilj. Vidiš? Ne auto, nego vozač. Zato leti, Fiksi, leti! Okej, kako ćemo dolje? Ne, Čato! Stari Fiksi! Gospod, kako se spušta ovo čudo? Pomislio sam ona, spavalica Rob sada može pobijediti. Spavalica? Samo je bio nesiguran. Ova će pobjeda za njega značiti početak novog života. Što je bilo? Probudi se, ljenčino, možemo pobijediti! Pa čini se da nitko nije pobjedio, ali najvažnije je da ste svi sudjelovali. Točno, iako nismo pobjedili, lijepo smo se zabavili, zar ne? Ti si se predobro zabavila. Ukupna šteta za tebe danas je sad opusta plus uništeni službeni auto jednako godišnja plaća. Važnije mi je da znam da se mogu osloniti na prijatelje. To je najveća nagrada. Hej, vi trebate pomoć. Ne! Aha! Pusti me na miru! Neću se Ah, oh, oh.